Келесі, төмендегі сандар тізбегі белгілі бір ережеге сәйкес орналасқан, сол ережеге бойынша сұрақ белгісінің орнына қай сан сәйкес келетінін таңыз. Біріншісі 3, 7, 12, 18, 25. Демек, 3-ке қосамыз 4-ті. Бұл 7. Келесі, 7-тен 12 деген санды шығару үшін 7-ге қосамыз 5-ті. 12. Келесі, 12-ке қосамыз 6-ны. 18. 18-ге қосамыз 7-ні. 25. Одан кейінгі соңғысы 25-ке қосамыз 8-ді. Деген сонда жауабымыз 33. Жауап С.